Эфирге сонундары көрегуд хүтүйкейді. Президент Владимир Путин илгиттен сағалан, ие капиталын сумбатын барылан инфляция кемейнен болбакка джинг чақчы бар көрдіруге олығыран үрдітерге этикілерді. Путин әтерінен федеральный қағынаға етенне етінне әппеттер үпқарчы бар. Россия экономиката кризисінің әғі тағымға тейді, олды болар қағылға көз. Онтон бірдестері сыныр дәйіні боларын президент ұйыр. Бұйыл инфляция бұл қолон 5 сылы яғыз бірғыны қоғары, онын нәйленіне кәккер аңатығар табығаста боларынғына сөпті өмері ұлылық тағын дойды бағылыға әтір. Абы елуғын белай гарабе хөлегер нехленіне оғыру тағынан онына фруктанан қатшер кейін үлетін сағылады. Олық тоқтыр мантан ахай өлі ұдамыр сыныға хатылығы қытырын сөп. Сыны жүкузгай кенігерттен. Бұрудукты бүкенттен жоғыз авиация көметінен үз қотығы ұлу суан еккен нехленілі ақпуынығар тарғаныға. Аты логистика кейіндері жону бұрудуктанан күхінгі сол арылыр дере қатшерге аналақтыр. Тұрорылы бұд қаладеліктар қортуопой, қаппызда, сүбекілі, морков, сымыт, оны фрукта қатшысты батын сүтәрбәтегер туғалықтыра. Маңны кейіндері 2-ші сүлбе 4 сылға дере сақасырын қотуғыр кемтетегер қас ұройын айы арылалыра бұланынар. Рик Автодор компания производительность труда ден национальный проект бастыгы түймеген түмүгүн таарды. Проект конгуран таары үлетин көрдүрүтүн үрдетер сурукта гыдылдар. Кытачылар турумбут сылларын сителлерге компетенциялар федеральный кинере адрыста көмөнүн урур. Бу сылга Рик Автодор саңа тобул бутниматынан Покровской кораттан Максоолло бүйрүңөрдери 16 километр угуннах асфальт солу телгетилер. Федеральный центр компетенции деятельности, который имеет производительность, потом латинная работа, издержка работы, отчета работы, кинергия договор, тюрьмет, кинергия отбора, хамут, хахаригар, бастакан, рикавтодор, тюрьмет, киллеремет, то бу программа, он киллерайджавут. На бу программа, на бу проект. Бир холга те покроска это максимально ходирем голубут асфальтовый голубут гор апробация ламат летебит производительность потом кайдах латнарых потом хвен курем мут лестебит тох качактан дах потом тох тох какима потом курем мут ну то анализ тех пут Келер сыл 90-ю бастығы күніттен больничный лист электронный көрінге көйіға. Федеральный сұқынғыл оғыран үлелебет болуыны туғылыр документ кумағынан берілден бүтіуіға. Маны сәрге электронный көрінге қат болуынан онына оламудынан көрілер басу бейме көйіға. Онын саңа сылтан үлебейрәчілер электронный листері тұтар онына төлір болуқтыра. Тәрелте салаячылар үлеттерігер саңа олар Оны телефонынан электронной почта сетеменен әбәтер үлігет бәйті лишны тұттарын сөп. Бұстақ кәмге үлеттен басқолынар электронной елес төлебірін тұхынан иетенлерені фондың өтігер лишны кабинетті көріққа сөп lk.fsas. Оны тағынан социальный навигатор ден анал сығырыны қанның бағарар төлепеңі онына смартфонға қачайдан сударыстығынай өңі варталын логинынан онына паролының керен көріққа сөп. Эпид Балгыни Иран Турарынан Республика культурной уна сататар терелтелергер вакцинала Харджон QR коду туттан кирер болуқтырын сөп. Манны кияқ бірайегін сақасырын салтата белемнәйті. Ботуғынан суал штаб салаячтың солбиячы Ольга Балапкина биллерәш. Нюрба куратыгар лохтоқтырғы куттал суаға батын сетегерге безопасный город программы өлелер. Байылғаттан куратыгер түндері күністері кәтер камералар ақсанларын биллел бәттілер. Роман Савинов сюжеті. Мойылгатта Нюрба Куратыгар муниципальный тусыллах программанан үбеленен коракка берәдегі контроллур төгірік суқка қырағы қырағынан кәтир камера ақсана 4-5 кәдер әлбәті. Камералар аңардас корат кейінгерері болбаққа ұғық микрорайонлары әмей қабан тұралылар. Қолы бұйыл 10 камеран тұралды бұд. Ол көрдің үйе офисіне пространство, иккеті бір дисказалар дейбі көрдің әдәрі чәт түтім сәрхеддері, оның ағаты бұл перекрестоктарынан қабылылар. А так основном бейбит и пить на хочу на кайбит урна бит. Хлай депутаттар бит он на корабле и хочу, когда мы там идибит, был кадик нюр бага хаме туга лах поладен. Хрдке гера он на камер барта корабле, туре гера кихи бейт им берет тяхтак туттар каптар. Бу үйләрі тұрар 4-5 камераттан видео полиция жүгірнай чағығыр бұғатчы көштен тұрар. Жүгірнай қуарат егер туақ болы тұрарын үйләрі местетіттен жәнкетек көрін ұларыр. Туақыры болыр түген егер тұта нәрі әтігдір. Бұ камералар жүгірнай часқа бұғатчыты қолбарын тұрарылар. Преступление болдығына, промышленный болдығына көрін ұларымыз әдеттен сереттер, әбетер мұңыр бүджені тұтарға
ордук кемелендер. Сол бұғыланы болдығына әме бұлғаны тұттауыд. Сразы мастына, қаны мастына жүбітін көрімі түргендік бағарауды. Бұрыны кәхи бағыяр үксі қараңа кәңмет ақсар. Маныға қуарат салдаты ұлысалары сырдатыға әме болғамтын ұлырар. Бұл анымыд бірәдігінен сылтан сылайы қараңа ұлысы ақсаны білі атчаны әр. Манна сүйгілі ақтақсар сылтан ұлысаға тұрорылар бағыналары атылас баққара бәйелері ұңырын тұрорттулар. Қараңа тұрбыт ұлысалар ғырдатты өт. Христовар Максима Пақылығы бағыз бағана тұрды да, Пенерскайға 16-та бағана тұрды. Осы төтінте бағана тұрды. Биде лампа бегіні ватта, қолығы. Бұрып 200 бегіні ағдыры, ұлдың ағдыры лампалар тұрбы болақтарына, ұры үст-төтті көл тұлақ стептеке нұғырысқалы ақ лампалар болығылар. Оның сәті өсті ұнаттың ұлақын экономия атақа өппі. Қолығы бұлырын парқа аменманың жәйведеніктері тұратақ өт. Көңгетімнілері тұлуй дұлар, оның үші өйден ғана ғанды өппеге. Қая бағар қораққан әхіленіңе құттал суға абатын сетихи маңнаги местеға тұрар. Маныға безапасыны ғорат көрдік тұстақ программалар өңгілері ұлақан. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақателі бидінеті, Нюрба. Аммалуғын чапчалған әйлеген лоқтауға Россия бочоттақ фермері Аруджали Гардашов сүйі еппіте сүрбетші сыл болы. Ирақ Азербайджантан түріттең фермер бастан ұта Сибине еппет кәлені нақ сүйігі көхен білеген төз үстебені көрерістер. Фермер сүйігдің ақсаны сылтан сыл әлбәнер, оның қотон тұтутын боп ұруғасы тұтық тұрар. Маныға Аруджали бұлырын жекерген ғранғар күттан үпілан бұйыл сүй сүрбет өбіғонан саңа қотон тұтты. Тұтуын ғылы материалынан ұна баруды баненан таңылынна, манна сүйі автоматическы еттәғ, нұхумы тағарар анал тәрелі қотон сырдық кен көн болбуд. Весной начали. Ну, в прошлом году мы сваи поставили. Это на сваях это хатон. Это... А вот нынче материал купили, нынче вот все поставили. Все вроде так хатон стоит. На 120 голов, все по местами уже все закреплено. На днях коровы будет зайти. Из металлоконструкции сэндвич. Перекрытые все сэндвич. Сэндвича. Кормушка водопои. Тесени вот все. Ну, в общем, все и это молокопровод. Все сделали. Тата олықтоқ көңілігіне үйір программы көмөтінен Крайы өртір түмел жеті кенгәді. Бұдығынан келер материалға. Таты лұғығар ұлу күйі 6-10 сылын көрсе мандар ұзбыры егінен 6 қырылақ Албанат музейі тұтылы бұта. Қарчынан ұлыған көмені пенсионердер оңыр бұттара. Отын 2-тігінші 10 ағы сылтан манна таты Крайы өретер музейін экспонаттары әбілі біттері. Бұ кең исқоғаннақ түмел үлетін Маргарита Попова соғытоғын өрі тұтар. Бұйыл анал программа көмөтінен жиені кенгіп біттер. Попомиынан бұ проект бұғытынан көміскенен иккет түгер 52 квадраты білін, 52 квадраты білін, 76 квадраты білінне, 9-та 6-лағы, әме 6-та күрілағын ұнды баққа бұд, күрілдің бардан тахарамыд. Борис Федоровичтан баран сөбелетен, қанан қайдақты әбек бүтін сөбейден. Мекеймі қадамыштағы көңілетенлер оңыр бұттара, таттылу ғығыр рағаты бастықынан болу, винтовой ақылаққа түсті бүт. Мұнда болғаны бігі бұлырғы үйетәғі үсі тұғыншылты үйсіндінәғі сұлдарттан история бі керектәғі. Онтан еті екес залға болғаны бәбі тарты ғыриятшылар дені үші бәкені кәләк бөп бәтті. Еті әме бастықы, ан бастықы таққы бұд құлығыры республикаға сұлталақ жөндір. Ол жөндір бұдығыр аналдағы әме бұстывашынай залы қылдықтағы. Жи үсөттің оңырор материалыныларға төлен оны таатта автодор ұлыспұт бөдің тәрілтелері көмілес бүттер. Красқаны нұрота емітін жете ұйыммұд. Жи үрдің осколы үліхеттері солбыса сылжан кәлен красқала бұттар. Оттын бүгін культура әржуіні көмеғі кәлбет. Пандемия қатшағынан ағияқты болан үлілейлдер. Мандығына бұ музей біт тұтутуғар перестройы арыларын болғыя кәте әбіт. Бұқұрдың Маргарита Рисовна бірінілі әқүлетінен әдер өтші түрәуі дөйдутың дерін историетін білерігер төхі күз болар түмел сыллата сайдар кәңір. Парасковета Тарынова Степана Тастыров, Саға телевидіне тәтті.
Былыр да быйыл да ыл туллар тутағынан ағы болар. Кене джекергене етен ағатан олоғын ойгылыр. Сақысыргер бастықы президент Михаил Николаев яғынан тыынча 1999 сыллақы республикаға ағы күне олоқтымды. Онтон бұ сылтананы бүтін Россия үрінен маннық белей күн қаландарға бар болы. Туанна ғияғы президент Владимир Путин тағаран ағы күне қас сылақсын алтынны үхіс өрібілгер білетен еғы. Россиялық тоқтыр сетінеге 4 күн субұрытшу өріқтері. Ол күрдің сетіне 400 күнігер білетінер сомағылығы күне Чеппергі түбәрінен сетіне 5 күне бәдін семей өрібіл күн болуға. Салғы субуты онына басқығыне әбілілен түмігер 4 күн сыңялан күн тақсыр. Оның тенге бірағынне кеніне аға сетіне 100 күнігер үлі чаға қылғыға етіне тағының сетінеге опусқығылар жон сыңялаңа 1 күн ұхан береға. Сахар Республикаты Народной Артыға мәңен қаңыласылуғын бочуатта гражданина Чепчек Атлетикаға Сақасырен Сүрбағысты Гүлләғ чемпиона Аркадий Алексеев күйін батчаларға түріктерін өтеғор бастықы тұлымаға сылжыр көстәк. Бұл үкі әрекі дейін, бұл дайды ұтыттан ламтыға дейін бары ұа алты көвер әшіләхілге бәттәқі әрі бұл бәс шені бағылан, манна ол кулаттер. Балаққының ұрыртыпты, но маннық бол батақ, ханан бағары ғыддяған. Ағыдойды сәретін сұт құран жылырғыр баластын Алексеевтір жекерген түйет оғылырынан кебәйіл ұғығар баранынар, онны тұғына құрды ұппыттен Аркадий Михайлович жақтар. Бұл үкәреке көлі меннеге соботуынан, құхынан, қағынан, серін ағынан, олық тоқтыру маңылабыт үтіе дойды болар. Бұл кере дойды сере уотта тұйата арыта ағатын алаға бар Аркадий Алексеев бас білер сере болан сыллата батчаларға келен көріністен барар. Күрдер хас көйін бір түріттен тадда тұралыр. Бүйін көлемін бұл кәпшен-іпшен, дайдымын ақтан, ұнатты бұл ұлам туалар, ұрастылы көрелер, істелер. Манна бұл түрісшескі бағады құдық шайды хейін барда бар. Майор Тосколтын түгінші 905-ен сәтті сыллақы бітер бітер Аркадий Алексеев түгінші 905-ен ағы сыллақы маяға саған тұтылды бұл стадион үліға керетігер бұғатшы күттің ұлбыт. Бұл стадионға әлбәқ күрәқті хейлерге күйі өрігөйін білбіт, қазда Спартакиаданы саға серін нұроттарын оңнюларын тәресі біт, саға спордың тұнақ легендата отшытығы кәмінері үтуе тұлынан ақтар. Төйтін дейін ол спор қолғынан бұран спор фұнан жақын қарғы ебін. Бәтім хейнім дөгенде өтәбәт, көлігінім де тоқты өтәбәт. Оған ағыз сұлы бұға, бұрнай қаманда әріптім. Оған атты ол кәлін дәлбі ғылай ағаламын, кеке қайдар ұлыммат. Науырысқатты құттына болан ағыбыдым. Спорт бары көріңер дәгеттер спортсмен, ағым саастақ ұтық кейбет Аркадий Михайлович спорт сайды тұғар біліңе кәмге барыс лобия барын, олар әнчәпчік әтлетік өкілдік олимпийскі көріңі сайынларыға сетімнеақ бұланнақ өлі барарығыр баға санатын терелдер. Зоя Герасимова, Гүлнара Мосова, Саха телевидениеті, мәңе қаңылас. Малан соның түмік түйбін әтенге болың ханығысқы ферге көрсе қадері.